Selles videos tahan ma teiega jagada 10 mõtet, mis mul on seoses algava aastaga. Et mida see aasta meile toob ja mille peale me peaksime mõtlema. Ja esimene mõte on kindlasti see, et kõik muutub järjest kiiremini. Me kõik tunnetame seda. Uusi tehnoloogiaid tuleb peale, pidevalt tuleb uudiseid, isegi mul endal. Kuigi ma pean ennast muutustega hästi kohanevaks inimeseks ja tehnoloogia mind ei hirmuta, siis aastal 2024 tekkis mul esimest korda tunne, et ma ei jõua enam tempot pidada. Ma ei kujuta ette, mis tunne on inimestel, kes ei armasta tehnoloogiat nii palju kui mina. Ja üks teema, millest ma tahaks rääkida, ongi vastupidavus. Et suurte muutuste ajal on tegelikult hästi oluline see, et inimene, ühiskond, kogukond on vastupidav nendes kriisides või mitte. Ja vastupidavusel on kaks võimalust. Üks on see, et kogukond suudab taastada algse oleku peale seda, kui kriis on möödas. Teine võimalus on kohaneda muutustega. Mul kahjuks on tunne, et meil ei ole siin valikut. Me ei saa enam minna tagasi sinna, mis oli võib-olla 10-20 aastat tagasi, sest maailm on muutunud. Mõelge näiteks selle peale, et hiljuti oli uudis, kuidas Venemaa varilaevastiku laev lõhkus meie interneti ja elektrikaableid Läänemeres. Ja kui seda artiklit lähemalt lugeda, siis oli seal kirjas, et laev kuulus Araabia Ühendemiraatide firmale, oli registreeritud Cooki saartel. Sellel töötasid Gruusia ja India päritolu töötajad või madrused või kes iganes. Ja samas see täitis Vene ülesandeid ja lõhkus Eesti ja Soome kaableid. Me elame hullumeelses maailmas, see on düstoopiline. Aga see tähendab ka seda, et kuigi ma saan aru inimeste soovist, et Euroopa Liit on suur abstraktne ja see kõik, kogu globaliseerumine on keeruline. Kui me tahame neid muresi lahendada, siis me peame olema osa globaalsest maailmast. Sest üksi me sellise jamaga hakkama ei saa, eriti arvestades meie riigi väiksust. Teine asi, mis kindlasti toob meile nüüd palju probleeme algaval aastal, juba on toonud, aga asi läheb ainult hullemaks, on tehisintellekt. Ja minu meelest tehisintellektiga on nii, et mingi hulk inimesi kipub tehisintellekti ülehindama ja mingi hulk inimesi kipub teda alahindama. Ülehindajad on need, kes arvavad, et võta tehisintellekti ja hakkame kohe, ma ei tea, teenime miljoneid sellega, ühtegi tööd pole enam inimestel vaja teha. Tehisintellekt saab kõigega hakkama. Ei, ta ei saa, vähemalt mitte veel. Teine on see, et oi näed, tehisintellekt tegi vea, järelikult ei saa millegiga hakkama. Ka inimesed teevad vigu. Iga inimene teeb vigu, samamoodi teeb tehisintellekt ja see, et ta teeb mõnes kohas on natuke hale naljakas, ei tähenda, et teises kohas ei või inimest ületada. Tehisintellekt on tulnud, et jääda. Seda kogevad juba oma nahal päris paljud inimesed tööjõuturul, eriti USAs, kus on suuremad firmad ja automatiseerimine on lihtsam. Me peame hakkama arutama selle üle, mida me teeme, kui inimestele pole enam piisavalt tööd anda. Et mis on inimese roll ühiskonnas? Olla tarbija, aga tarbijal on raha vaja, kus see raha tuleb? Kusjuures kommenteerige julgelt. Igasugused kommentaarid on oodatud, kuni need on viisakad, argumenteeritud ja läbimõeldud. Aga ma tean, et mõni teist juba sõrmed sügelevad, et kodanikupalk, et universaalne kodanikupalk on lahendus. See teema vajab eraldi videot, kuid universaalse kodanikupalga juures on lihtsalt üks küsimus, kus see raha tuleb. Sellisel juhul me peaksime muutma kogu maailma korraldust ja ma ei ole kindel, et me saaksime sellega hakkama. Õppige kasutama tehisintellekti. Selles suhtes, et ei pea olema proff, aga te peate aru saama, kuidas ta teie elu lihtsamaks teeb. Sest paratamatult aasta pärast on tugev konkurentsieelis neil, kes suudavad tehisintellekti abil enda tööd teha paremini, kiiremini, täpsemalt võib-olla. Ja need, kes mõtlevad, et inimtöö on üle kõige, võivad kahjuks avastada ennast kurvast olukorrast, et ettevõtjad, tööandjad hindavad ikkagi produktiivsust päeva lõpuks. Huvitav asi on sellel aastal ka see, et tulevad kohalikud omavalitsuse valimised. Tähendab, see ei ole tegelikult huvitav, minu jaoks lihtsalt on, kuna see on esimest korda 12 aasta jooksul, kus ma saan kohalike omavalitsuste valimisi vaadata nii-öelda tavakodaniku ja vaatleja seisukohalt ja mitte ise olles selles oravaratas sees. Ja huviga jälgin. Aga ilmselgelt siis paratamatult me saame jälle selle liberaalid versus konservatiivid catch'i kätte.
ja ma tean, see on nagu hüüdjääl kõrbes, aga mõelge, kui tore oleks see, kui me lepiks kokku, et ei liberaalide ega konservatiivide hetkel mõlemad on liiga ääres. Et see õige lahendus peaks olema seal kuskil keskel. Meil on vaja midagi, mida meil ei eksisteeri hetkel, et see kaklus ära lõpetada. Samas see kaklus ei lõppe ära, sest olgem ausalt, poliitiku jaoks on vaja hääli. Hääli saab siis, kui sind tähele pannakse, algoritmid premeerivad kaklust rohkem kui debatti. Seega kaklus tulgu aastal 2025. Veel siis üks teema, millest võib-olla 2025 on haridus ja noored. Ja teate, mul on ausalt öeldes täitsa mure noorte pärast, kuna mu enda lapsed on praegu 11. klassis. Ja siis ma tunnen väga palju noori, kes nüüd see aasta või järgmine aasta hakkavad kooli lõpetama. Ja neil on tegelikult täiesti mure, et mida minna ülikooli õppima. Mis on need ametid, mis eksisteerivad ka 5-6 aasta pärast? Ja kes seda vastata oskab? Varem oli vastus, et no progeja amet on kindel leib, on ju. Samal ajal viimase 2022-2023 on Silicon Valley's lahti lastud 100 000 IT-inimesi ja see jõuab ka mujale. Kusjuures see on ka tehisintellektiga üks huvitav asi, et ta kaotab nii-öelda noorem progeja ametikoha. Ehk siis vanem progeja või teda ei asenda tehisintellekt, pigem võimendab, mis iganes see õige sõna on. Aga noorem progejaid, just sellised, kes alles õpivad, kuidas head koodi kirjutada. Neid on nii lihtne tehisintellektiga asendada. Ja tegelikult see on igal pool nii. Turunduses igasugused copywriterid asjad, need, kes oskavad oma tööd, need trumpavad tehisintellekti üle. Aga need, kes alles õpivad, aga kui meil kaovad ära õpipoisi kohad, siis kust 5-10 aasta pärast tekivad meil spetsialistid, eksperdid? Ma ei tea. Teine asi on muidugi see õpetajate puudus. Ma olen nõus, et siin tehnoloogia võiks aidata selle kõige juures, aga mitte nii nagu... Ma lugesin seda Tallinna linna katset, et paneme ühe matemaatikaõpetaja õpetama 5. klassi. Mul on väga palju kogemusi igasuguste virtuaaltundide andmisega, õppematerjalide tegemisega. Kui vaatate minu kanalist ringi, te näete, et ma olen teinud igale vanusele õppematerjale ja neid kasutatakse. Ja ma olen teinud virtuaalseid tunde, aga ma ei suuda mitte üheski kõige kreisimas mõttekäigus ka välja mõelda, et kui mulle öeldakse, et õpetan nüüd 5. klassile matemaatika, mida ma ise armastan, nii et matemaatika õpetamisega ma saaks hakkama. Aga 5. klassile läbi Zoomi või mis iganes õpetada niimoodi, et õpilastel ka reaalselt kasu oleks. Seda pole võimalik teha. Mõistlikum oleks see energia panna heade videode loomisesse, mis toetavad õpetajat. Et õpilastel oleks võimalik minna, õppida juurde ja nii edasi. Aga jah, eks me peame selle katse ära tegema, et teised ka aru saaks. Infomüra läheb suuremaks, see läheb nii palju suuremaks ja info väärtus väheneb, sest mida lihtsam on infot toota, seda vähem me seda infot väärtustame, sest tehisintellektiga me võime luua raamatu minutiga. Seda tehaksegi mingi hetk nüüd, see oli isegi minu meelest 2 aastat tagasi või kui see Amazoni Kindle ütles, et üks autor võib päevas laadida maksimaalselt 3 raamatut üles. Ma ei ütleks, et see midagi piirab, aga terve TikTokis on unikvideosi, kuidas saada rikkaks sellega, et lase ChatGPTil raamatuid kirjutada, siis Midjourney'l illustreerida ja siis hakkad neid üles laadima. See ei ole raamat, see on praht. See infot toodetakse, inimesed on läinud natukene see AI kasutamisega hulluks. Et lihtsalt AI loodud sisu ilma inimese enda täiendava sisendita on täpselt sama väärtuslik kui see demo praht. Demust ma ei hakka praegu siin rääkima, sest selle kohta on mul plaanis nädala pärast siia video postitada. Et kui te tahate teada, mida ma demust arvan, siis subscribe'ige siin, liituge kanaliga ja siis järgmine nädal YouTube lükkab teile mu video ette. Aga me peaksime õppima uuel aastal rohkem silmast silma kohtumistega tegelema. Minu jaoks on näiteks 1 tunniajane kohtumine palju produktiivsem kui meeletu kogus chati kuskil. Samuti selle asemel, et saata 10 või 20 kirja, tihti aitab ühest paariminutilisest telefonikõnest. Me võib-olla peaksime natuke tõmbama tagasi internetiga ja kasutama teistmoodi lahendusi. Ja mul on väga veider, et mina sellist juttu räägin. See näitab, kui hulluks asjad on läinud. Mida ma tahaks näha 2025, aga
see on sellest loost, et optimism kaunistab inimest ja täna ma tunnen ennast eriti kaunina. Ma tahan avalikku debatti tagasi. Selleks, et me ei oska üksteisega rääkida. Me läheme nii kergesti vaidlema, kaklema, kinnisideed, nagu ühiskond oleks kinnisideede käes, et on õige ja vale. Tegelikult ei ole enamik teemades, ei ole õigeid ja valesi vastuseid, on 50 halli varjundit. Ja me võiks ju arutada, mis varjundid on, kus on, miks me arvame, et just siin on kõige õigem koht. Aga me ei suuda. Koheselt on lajatamine, et see on jama või see on hea. Ükski asi pole lõputult hea, ükski asi pole lõputult jama. Ja võib-olla ma jäin mõtlema ka selle üle, et kui ma siia märkmeid panin, et kas see avaliku debati oskuse puudus on olnud meil nagu varem ka ja internet on see välja toonud või see on ikkagi tehnoloogia tekitatud. Ja ma jään selle juurde, et see on tehnoloogia tekitatud. Kui me oleme inimesega silmast silma, siis me käitume temaga palju viisakamalt. Kui me oleme inimesest eemal, me ei näe teda, ta on meie jaoks anonüümne, siis on palju lihtsam tema peale vihastuda, teda solvata, ähvardada, mis iganes. Teine asi on see, et see ekraan meie vahel on filter. See kuidagi tekitab seda turvatunnet, et lajatan ära ja siis panen ekraani kinni ja no näed, päev on korras. Et päris elus me kardaks tagajärgi rohkem. Et mis saab? Ükskõik, kas me räägime oma avalikust mainest või seda, et teine veerutab vastu. Aga läbi ekraani on need hirmud maas. Ehk siis jah, et ma ei saa öelda, see on ikkagi inimloomus, ega tehnoloogia seda jama ei tekita. Tehnoloogia võimendab lihtsalt nii head kui halba. Üks asi, mille peale ma järjest rohkem mõtlen, kui ma siin panin neid 2025 aasta kirja, et kogu internet ja sotsiaalmeedia on nagu Paabeli torn. Ma ei ole usklik inimene, aga nooruses mind huvitas. Piibel päris palju, ma lugesin piibli läbi, käisin kohalikus pühapäeva koolis, kuni mind sealt viisakalt minema saadeti, öeldi, et ma küsin liiga palju imelikke küsimusi. Aga seal on see lugu, kus Paabeli torn, et kunagi inimesed rääkisid kõik ühte keelt ja otsustasid ehitada ühe suure torni, mis siis peaks näitama, kui võimsad nad on. Ja natuke see Google ja Facebook ja kõik see meenutab mulle Paabeli torni. Ja ma ei arva, et see on mingi kuskil kõik jumal, kes nüüd vahele sekkub. Aga lihtsalt inimloomus, meie protsessid, meie arengutase ei ole nii kaugel, et me tegelikult suudaks midagi sellist suurt ja ühist teha. Ja see paratamatult me näemegi, me räägimegi nagu erinevaid keeli, kas pole täpselt nagu Paabeli tornis, kus Jumal siis karistas. Okei, nüüd ma kõigepealt räägin mingi internetist ära ja siis ma räägin Jumala karistamist. Olgu, aasta on imelik ja ma arvan, et see näitabki seda, et me võib-olla peamegi rääkima erinevatest teemadest, mis meil pole võib-olla nii tavapärased. Sest tegelikult on ka igas asjas võib veidike tõde olla. Ja mida ma arvan on see, et 2025 on võrgustikud olulisemad kui kunagi varem. Sinu kolleegid, sinu kuhu iganes, mina näiteks kuulun naiskodukaitse võrgustikku. See on super lahe punt ja kuigi ma ei võta nii aktiivselt asjadest osa, kui ma võiksin, siis ma ikkagi tean, et seal on mul olemas tugi, seal on inimesed, kelle peale ma võin loota kriisi hetkel. Ma on Tartu Ülikooli võrgustik, kus on super inimesed. Mul on siinsamas Saue vallas, et tänu sellele, et ma olen 12 aastat kohaliku poliitikaga mingil määral kokku puutunud. Tänu sellele ma tunnen tegelikult väga lahedaid inimesi siit igast vallanurgast. Võib-olla me ei ole sõbrad, aga ma tean, et ma võin nende peale loota ja ma loodan, et need inimesed teavad, et kui häda on käes, võivad ka nemad minu peale loota. Ja eks nii võrgustik on veel. Et mõtle järgi ka, kui palju sinu elus on võrgustik ja kui sa tunned, et neid on ainult 1 või 2 ja neid ei ole piisavalt palju, siis mõtle, kust juurde tekitada. Kui sul on klassi kokkutulek, mine vaata oma vanad klassikaaslased üle. Ka see on üks oluline võrgustik, kõik need koolid, kus sa õppinud oled. Naiskodukaitse Kaitseliit on super, seal on erinevad inimesed koos, see on võimalus oma filtrimullist välja tulla. Miks me neid võrgustikke vajame on see, et internet moonutab järjest rohkem reaalsust. See, mida me näeme Facebookis, see, mida näeme Telegramis, Snapchati, kus iganes. See järjest vähem peegeldab tegelikku reaalsust ja see on mingi filtrimull, kõlakamber, kuidas iganes me nimetame, aga see on meie enda uskumuste ja arusaamade peegelpilt, mida algoritmid võimendavad.
ja selleks, et aru saada, mis on reaalne, kuidas tegelikult, mida inimesed tegelikult arvavad, milline maailm tegelikult on, me peame minema internetist välja, me peamegi kokku saama ükskõik kas firma jõulupeol, mõnel suveüritusel, kokkutulekul, mis iganes. Sest selline suhtlemine aitab meil palju paremini tajuda seda, et kui moonutatud see inforuum juba praeguseks on. Aga viimane asi, mida ma võib-olla tahakski rääkida, on see algoritmide juhitud maailm. Me oleme nii palju kontrolli andnud üle arvutiprogrammidele, see on ohtlik. Ja ohtlik on eriti seetõttu, et me ei saa seda kontrollida, mille järgi need arvutiprogrammid otsuseid teevad. Ükskõik, kas see valib, kas sa oled väärt krediitkaarti või kodulaenu, kas sa oled sobiv sinna töökohale, kas mis iganes. Need algoritmid jõuavad igale poole ja väga tihti me ei tea, mis on need kriteeriumid, mille põhjal nad teevad. Ja vabandage väga, aga see jutt, et algoritm on objektiivsem kui inimene, kuidas wishful thinking eesti keeles on, soovmõtlemine. Et põhimõtteliselt algoritmid võtavad kõik need otsused, mida inimkond on teinud ja dokumenteerinud digitaalselt ära, analüüsib need ära ja jätkab sarnases süsteemis. Seega, kui kuskil on alati eelistatud meesterahvaid mingil ametikohale, hakkab ka algoritm seda eelistama. Kui kuskil tehakse krediiditaotlusi nahavärvi järgi või otsuseid, see jätkub samamoodi. See kõik jätkub ja võib-olla algoritm võimendab seda, sest inimesed tegid seda alateadlikult, aga algoritm vaatab neid andmeid ja võtab seda reeglina. Ehk siis jah, et ma tean, 2025 aasta toob palju automatiseerimist ka Eestis. Aga oleme ettevaatlikud selle automatiseerimisega, sest päeva lõpuks me anname kontrolli käest. Aga jaa, tegelikult võiks ju aastast palju rääkida, aga ma arvan, et las see aasta tuleb ja üllatab meid. Et võib-olla kõige rohkem ma soovikski seda, et püüame olla leplikumad, püüame olla uudishimulikumad, et aru saada, kuidas maailm toimib ja püüame õppida muutustega kohanema. Sest sellest ei ole kasu, kui me lihtsalt loodame, et keegi keerab need muutused tagasi. Ei meie ise, Eesti riik, ega ma kardan isegi mitte Ameerika president, kelleks varsti saab taaskord Donald Trump, ei oma sellist mõjujõudu, et seda kiirelt veerevat lumepalli, mis on juba muutunud laviiniks, peatada. Sest siin on kõik süsteemid koos, siin on kapitalism, demokraatia, geopoliitilised ja kõik muu. Seega, parim, mida me teha saame, on muretseda enda pere, enda lähedaste, enda kogukonna pärast ja anda nii palju, kui me suudame, võib-olla ka natuke laiemaks panustamiseks. Ükskõik, mis meie tugevused on. Ma ei tea, see video oli veider, mul polnud mingit skripti peale märkmete siin päevikus. Aga kui see video meeldis, pange like. Kui see video ei meeldinud, ärge dislike'i pange, ignoreerige palun. Ja nagu lubatud, siis järgmine nädal ma kavatsen teha demoteemalise video siia, ehk siis keda teema huvitab, tulge ja piiluge või liituge kanaliga. Uute kohtumisteni!